tere siis taas kord minu poolt kõikidele teile, kes te siin olete. Minu suured tänud vaatamast ja kuulamast ja täna teen ma ladumise, kus vaatame lühidalt ja kiirelt sihukese lühida ja kiire ülevaate. Vaatame, mis on selle suhtes tulemas. Teen seda kolme grupiga, saate siis siit valida, kus mul on kaardid juba välja tõmmatud ja 4 kaardiga vaatame, mis on selles suhtes tulemas. Ja kui on soov personaalse kaardi ladumise järgi, võite alati siis kirjutada. Ja alustangi siit, ega siit ei teegi täna pikemalt. Alustame siis esimesest grupist, grupp number 1. Kes valis grupp number 1 ja vaatame, mis on teie kaardid, mis on selles suhtes tulemas. Ilmselt mingisugused uued algused või uus värske algus, põnevust, võib-olla ka inspiratsiooni ja võimalik, et suhtes on siis selline leek, kirg või on see uuesti süttimas või tekkimas. Või leiate siin võib-olla mingisuguse uue viisi, kuidas asjadele läheneda, üksteisega suhelda. Või võib olla ka see, et keegi siin suhtes, võib-olla sina, võib-olla tema, soovib nagu justkui midagi uut proovida või astuda mingisuguseid uusi samme või värskust siia suhtesse. Võib-olla on siin mingisugune kirglik, inspireeriv energia tulemas teie suhtes, mis viib teid nagu sügavamale, küpsema sideme suunas. Siin võib olla seksuaalsust, seksuaalne külgetõmme, inspiratsioon uusi asju proovida. Aga ma näen, et see olukord nõuab ka väga palju usku või usaldust. Et siin võib olla, selles suhtes võib siis olla või seista silmitsi justkui selliste usaldusküsimustega. Või siis tuleb siin lasta sellest kontrollist lahti ja usaldada seda protsessi. Et asjad liiguvad nii, nagu nad liiguvad, et ei kontrolliks seda. Aga ma näen, et siin selle suhtega liigutakse sügavamale tasandile või siis see suhe on äratanud teist mõlemast nagu sellise sügavama tasandi. Samuti te võite liikuda läbi selle suhte sellise sügava tasandi suunas, et see äratab teis mõlemas mingisuguse sügavama tasandi. Isegi kui see tähendab mõnikord võib-olla keerulisi vestluseid, olukordi, igatahes ta nagu toob teist pinnale või esile, kergitab esile sellise sügavama tunded teis, see suhe, üksteisega koos olemine. Ja. Aga igal juhul siin võib tulla siis mingit laadi uus etapp teie suhtes, täis inspiratsiooni, sügavust ja ka samuti seda vaimset kasvu. Ja selles suhtes on oluline siis säilitada või olla usalduses, olla avatud muutustele ja lasta siis nii-öelda loomulikult sellel suhtel areneda või kulgeda. Ja see võib olla väga ilus ja küps periood, mis on tulemas, mis on ootamas teid ees.
kui sa siis jääd oma südamele truuks. Et siin on väga võimas kasv ja areng, uudsus, uuenemine, ka sellist puhast intiimsust, seksuaalsust on siin, aga see nõuab omajagu sellist usaldust ja kontrollist lahti laskmist, et ta kasvatab teid nagu mõlemaid selles suhtes. See suhe kasvatab teid mõlemaid, ütleme siis niimoodi. aga siit poolt mina lõpetan, loodetavasti oli sellest kasu ja jah, suured tänud vaatamast ja kuulamast ja kohtume juba järgmises videos. Aitäh teile! Ja grupp number 2, kes valis siis selle kaardipaki või siis grupi või kaardid, kuidas iganes. Ja mis on selles suhtes siis tulemas, kindlasti on mingisugused muutused siin tulemas juba Kaariku ja Toonekuure kaardiga, ma näen siin suured muutused. Võib-olla muutused lahusoleku aeg on teid ees ootamas, seepärast et ma näen ka siin siis nagu justkui vajadust nõu küsida või toetuda kellegile. Ja see naisterahva pilk siin on üsna kurb. Kindlasti nagu on siin olukord, kus soovitakse edasi liikuda ja võib-olla ka seda olukorda, seda suhet mingil määral juhtida. Siin see olukord, mis on teid ees ootamas selles suhtes, võib viidata füüsilisele või emotsionaalsele liikumisele. Võib-olla üks partner soovib edasi liikuda või midagi muuta. 2 varianti. Kas lahkuda sellest või midagi muuta. Võib-olla lihtsalt on vaja mingiks ajaks distantsi. Aga mingisugused muutused siin on igal juhul toimumas. Kas siis vana laguneb koost, liigutakse edasi või mingisugune uus algus on siin võimalik. Aga päris kindlasti selles suhtes on tulemas siis mingisuguste muutuste periood, suur muutuste periood lausa. Ja see võib olla üsna kiire, ootamatu ja ka võib-olla väljakutseid pakkuv selline. Aga te ei pea nagu üksinda selles kõiges olema, et kindlasti võib-olla toetuda või pöörduda kellegi suunas, kes toob teile võib-olla selgust või kellele saaksite nagu rääkida. Võib-olla siis, et sellega kõigega nagu üksi ei jääks. Et see, kui teil on nagu usaldusväärseid inimesi, kelle poole pöörduda või selgust saada, siis võite nagu sinna seda ka siis teha. Ilmselt te seda teetegi, et seepärast, et me räägime, et mis on tulemas, siis ilmselt ikkagist nagu te pöördute kellegi poole, et saada tuge või selgust endas või selles suhtes või mis edasi või kuidas edasi. Et võib-olla kui suhtes toimuvad siis mingisugused muutused, mis pakuvad ja mis loovad teile mingit laadi raskust. Ja päris kindlasti on siin tulemas ajutiselt või pikema perioodi vältel eraldusperiood teie vahel. Kas siis füüsiliselt, näiteks erinevates kohtades olemine või eemaldumine või distants, mis teie vahel on, või emotsionaalselt tunnete ennast võib-olla teineteisest eemal olevana. Aga see muidugi ei tähenda lõplikku lahkuminekut või lahus olemist, vaid pigem et praegusel hetkel võib-olla on oluline ruumi anda endale või
või see ongi võib-olla ruum vajalikuks kasvuks või teadvustamiseks või selguseks või ka uueks alguseks. Et suhtes on päris kindlasti tulemas siis muutused ja võimalik ka ajutine lahusolek. Tundub, et päris kindlasti võib olla siin lahusolekut, kas emotsionaalselt või füüsiliselt. Ja see võib olla raske periood, aga ilmselt ka vajalik etapp teie elus. Aga samal ajal nagu on ka liikumist edasi näha siin. Ja see võibki olla kas läbi selle suhte nagu sisemine areng või uude etappi liikumine või uue etapi algus või ka füüsiline reaalne liikumine. Ja ära karda nagu toetuda võib-olla siin sõpradele või lähedastele. Ja võib-olla tuleks meeles pidada siin seda, et mõnikord toob eraldus selgust ja uusi tundeid ka. Et siin ja võib-olla kas siis nagu lihtsalt selle kas siis lihtsalt mingil põhjusel on vaja teil lahus olla või siis, mis muidugi kurvastab teid ja samas nagu loob muutuseid teis selles suhtes, sest see ei jää muutumata ja siin muutused toimuvad kas siis füüsiliselt või siis sisemisel tasandil. Aga ma näen, et see loob nagu kurbust või sellist kurvameelsust, et see ei ole nagu võib-olla siis midagi meeldivat, pigem palju kurbust on siin ja siin on võimalik siis need emotsioonid ka endas läbi lasta, mitte endas kinni hoida, et nii kaua kui te kinni hoiate neid emotsioone, nii kaua te seda kurbust ka tunnete ja sellesse võite jääda kinni. Aga sellest me ei räägi täna pikemalt, vaid räägime sellest, mis muutused on toimumas. Ja minu poolt siit võib-olla ongi kõik praegusel hetkel grupp number 2. Ja suured tänud vaatamast ja kuulamast, loodetavasti oli sellest ka abi ja kohtume juba järgmises videos. Aitäh teile! Ja tere tulemast 3. grupp, kes valis siis selle kaardipaki või kaardid või numbri. Siin on nüüd siis, ma pigem näen siin 2 varianti, et kas seoses tööga on teil nagu lahusolek või eemalolek üksteisest. Ja keegi nagu keskendub väga palju tööle ja karjäärile ja siin on võib-olla distants teie vahel seoses sellega. Või siis tulemas seoses sellega. Tööalase reisiga või töö, finants, karjäärile pühendumisega või enese tööle keskendumisega. Et pigem siin on väga tugev tööle keskendumise energia. Võib-olla enesearengule, võib-olla mingit laadi ka pingutustele. Ja siin ma näengi pigem, et mis on tulemas selles suhtes ongi, et üks või mõlemad partnerid või mõlemad pooled on praegu väga pühendunud oma tööle või üks või teine pool mingisugustele isiklikele eesmärkidele. Aga see võib viidata ka sellele, et siin on justkui või tehakse ka justkui tööd selle suhtega. Sest see ei toimi nagu automaatselt, vaid nõuab siis nagu justkui töö tegemist või pingutamist ja pühendumist, võib-olla ka tööd iseendaga selles suhtes. Ja ma näen siin seda distantsi ja võib-olla siin võib-olla ka sellist kas siis lihtsalt reisimist, kas siis reisimist töö pärast, vahemaa, distants või teil on mingit laadi kaugsuhe. Aga ma näen ka, et siin on päris kindlasti suhe muutumises. Ja keegi võib liikuda uude faasi, liikuda sellest suhtest eemale või te liigute koos uude faasi.
ka võib siin olla füüsilist liikumist, lihtsalt reisimist tööga seoses, lihtsalt teie vahel distantsi, et see on nagu kaugsuhe, või siis mingisugused emotsionaalsed liikumised toimuvad siin. ja võib-olla toimub ka selline distantsiline suhtlus teie vahel siin. Aga päris kindlasti ma näen, et need rahalised või tööalased küsimused või projektid või olukorrad, mis kellegi elus aset leiavad praegusel hetkel või keegi, kes nagu pühendub sellele nagu päris palju, siis see mõjutab päris kindlasti teie seda armuelu. Ja see võibki tähendada seda, et teie kaaslane või siis ka teie ise võite siin sellel positsioonil asetseda, et keskenduta siis sissetulekutele või karjäärile või sellega seotud asjadele. Ja mis tekitab siis omakorda emotsionaalset või ajutist kaugenemist üksteisest. Ja siin ongi võib-olla väga materiaalne inimene keegi või mõlemad, sest et siin see armastuse keel on ka nagu justkui avaldub nagu tegude läbi, mitte siis nagu otseselt võib-olla sõnadega, võib-olla tuleks märgata, mida partner nagu teeb teie heaks. Et kuidas ta püüab teid aidata või toetada või panustada omal moel nagu sellesse suhtesse, aga pigem jah, nagu läbi tegude. Või ka sõnum teile näiteks, et näita oma tundeid tegudega. Näiteks väikeste heategudega või partner näitab oma tundeid teile oma tegudega, et või siis ka panna tähele neid tegusid, mida partner teie suunal nagu saadab. Või pange tähele, et kas siin on seda tegutsemist. Et see on nagu jah, siin armastuse keel on pigem selline läbi tegude, mitte sõnade. Et sõnu võib siin vähe olla. Aga selleks korraks minu poolt kõik. Ma arvan, et jah, kokkuvõtlikult võib-olla ütleldagi siin, et see töö ja raha ja kohustused on praegu võib-olla esikohal või siis tehakse ka selle suhtega mingil määral tööd. Aga ma näen ikkagist töö ja raha ja kohustused. Et sellel suhtel on nagu praktiline tugev mõju justkui selline materiaalsel tasandil. Ja läbi selle võib tekkida ajutine kaugus või üks partner liigub või keskendub enda elule või tööle või karjäärile. Aga samas on siin võimalik hoida ühendust läbi väikeste hoolivate tegude või žestide või tegude. Sest nagu mulle tundub, et siin on ikkagist mõlemad valmis nagu natuke ikkagist panustama või see viib nagu suhte süvenemisele. Eriti kui antakse teineteisele ruumi ja mõistmist võib-olla ehk. Et jah, ma arvan, et sellega siis lõpetame. Ja suured tänud vaatamast, kuulamast, kui on soov personaalse kaardi lagumise järgi, võite alati kirjutada ja minu poolt suured tänud ja kohtume juba järgmises videos. Aitäh teile!